কে ভাঙছে তোমার গাড়ি? কে ভাঙছে? আমার গাড়ি কথা লাগবো, লাগবো। ওই কেমনে ভাঙছে গাড়িটা? কেমনে ভাঙছে একটু বলো। ওই কেমনে ভাঙছে? ওই কে এছাড়া জাগরা দিছে তোমার? মানুষটা দেখছি না ভালো মতো আমি। মানুষ দেখছো না? মানুষ দেখছি না। কালো জ্যাকেট পরে দেখছি নি? না? মানে এটা কি ভেজাল না তোমার ড্রাইভারের মধ্যে, ড্রাইভার ভেজাল নেই? পুরা ইয়া উঠে গেছে। হ্যাঁ, ভেজালটা তোমার ড্রাইভারের ভিতরে ভেজাল নেই এটা। ড্রাইভারের ভিতরে না, হ্যাঁ। সকালে আইসে, হ্যাঁ। সিন্ডিকেট বন্ধ করে দিছে, তালা মারা। আমরা সিন্ডিকেট, আমরা এটা কিতা, ত্রিপুরা মথা না বিজেপি, আমরা হলে বিএমএস এ চলি। হ্যাঁ। আমরা তো যেদিকে টিপ পাইমু ওইদিকে যামু। তা ওই দিন যে সিএম আইছে, সামনে সিএম এর সময় আমরা গাড়ি দিছি না। তো সে ওইখানে গাড়ি দিলে তো এখানে দেওয়া লাগবো। দুনো পার্টি তো, আমরা তো কোনো পার্টি না, আমরা তো ড্রাইভার, আমরা টাকা কামাইয়া খাইতাম। আমরা সংগঠন হই, আমরা তো পার্টি না, আমরা তো বিএমএস, ঠিক না? তোমার নাম কিতা? তোমার নাম? আমার নাম গগন চাকমা। ঠিক আছে। মন্ডল সভাপতি আইসে, গাড়ি ভাঙিয়া দিছে। এই তো গাড়ি ভাঙিয়া দিছে। মন্ডল সভাপতি আইছে। দুই জায়গা গাড়ি ভাঙছে। Tamo wnglai tini oro tongthokma se borok kwbangma. Acha, jotono no ang tini ni o lama o chwng tini oborot khaina nangmani khe, aboni bagwi oro phai manjak phainai joto media rokno ang chini driver ni pokho hai khe khakchangma hambai rwo, tangwi jora o borok chwng bai phai malai phaiwi chini bwkhani dukho kosto no borok bujinani bagwi. Tai aboni bagwi jara oro phai manjak phainai joto chini driver rokno ang chini driver committee ni pokho hai khe ang borokno khakchangma tei hambai yapharo o phung jora o. Kok hwnkhe ahai se ang chini Kokborok bai sabai pore ang taisa wansa kok bai saphinai, jotono kisa clear wngthung. Kok hwnkhe ahai se chwng miya lai thanai 21 tarik January 2026 ni Budbar ni sal. O salo chini Soilengta bazar mato kaisa Tripura Mothani kaisa program tongo. O program ni bagwi chwng joto chini biyatha malkhung chaloknai rok chwng aro tip berjakmani bagwi chwng o tip rokno rwlaikha, jotono pal baksa khe kha baksa yak baksa. Hinkhe ah jaga o chwng miya tip rwmani bisingo chwngno je je gari o chwng tip rwo, ah gari o chwng jeta party ni wngkha bana ba flag chwng khaui twlangkha. Baksa baksa driver rok khaui twlangmani yagulo kiphil phaimani yagulo kiphil phaiwi tamo wngkha syndicate o baksa saimaya flag rokno khulogwi kwlang thangkha. Hinkhe ah flag rok tini khai joma wngwi tongkha. Chini driver rok baksa nukkhana, jotono sikhana abo ki tatal da kubui. Hinkhe ah flag nugwi borok tini BJP ni dol ni wngwi borok tini phungo, phung jora o, phung kwchango achomsa atkaisa phaiwi chini syndicate manager no ba chini syndicate ni president no borok kaisa humki sumki rwphaikha, chini manager ni yakni chabi naharwi borok syndicate tala rwkha, aroni je flag tongmano borok phatar tikhlai kadulwi borok potripot khai borok lama o rungwi rwkha. Borok khe sabo? Borok khe abo khe BJP dolni borok rok. Abo khe BJP dolni borok rok, borok syndicate ni je flag rokno tikhlai borok kabo kadul kha, tikhlai bo borok lama o tikhlai rwkha. Aboni pore tamo wngkha chwng saimankha chwng to Monu rail station o tongo, khobor mamani bisingtwi chwng tangwi obo hai khaikha. Hinkhe chwng to miya je twi rwmani chwng already chwng 12 ghonta se kaya khu. Chwng obono kunu syndicate ni hoite chwng aro ah jaga o je jeta moila wng tongmano chwng yang tip ni pore thangwi chwng sap khainani hinwi tongo. Hai phano aro to sudu Tipra Mothani flag simi ya, aro BJP ni flag bo tongo syndicate nok bisingo. Abo flag bai tamo bwswk jamila wngkha. Chini driver o, chini driver dolo kwbangma jati tongo. Chakma, Wansa, Tripura, Riyang, Debbarma kwbangma jat tongo, kwbangma party tongo, kwbangma dormo tongo. Chwng obono kunu dormo jat pat hinyawi chwng oro kaisa chwng dol songothon khai tongo. Lai thanai, lai thanai chwng sonmilon khai phuru chwng joto driver ni thani chwng je malkhung chaloknai, biya yatham chaloknai bong thani chwng rang 100 100 khe naharwi chwng sonmilon khaijak tongo. A sonmilon phuru kunu bidi bida nungya, kunu jara syndicate porichalona khainai rok, borok kunu o syndicate kunu pala mathak borok urum mudurum khai, kunu rang noi choi khai, kunu committee thik kwrwi, kunu kaisa kunu phatani borok phai hapai oro jeta chini manthai chathai no segwi ukui khai tong, borok kunu jotno kwrwi, kunu naikolmung kwrwi. Gari swbaijak hwnmale gari swbaijak. Gari swbai khe oro gari swbai mani chwng already photo buina haka, o photo chwng rwnai ulo. Gari swbainai khe sabo? Gari swbainai oro tini phai manjak phainai chini 49 Bidhan Sabha ni BJP ni mondol president bo swkang swkang thangwi chini oro malkhung biya yatham oro bwskango tongo, borok swbai rwkha swkang swkang. Bini Biplab Chakma mondol president, borok jawab rwnani thung. Jara borok already tinta chaita gari kotor bai gari kotor swbai maliya, hai phano butok khaikha gari kotor ni bagwi abo mungsa debliya. Abono kusi rok rwkha gari kotor no. Tei chini biya yatham malkhung tongo oro tak norok naimano nainani hinkhe aro borok seat rok sisigwi rwkha, seat swkagwi rwkha, gari bwskangni marga rok borok chepta khai rwkha, baksa gari glass rok kisa ter rwkha, kwbangma gari ni manwi rok noisoi wng thangbaikha, gari o rang tongo, mobile tongo, mobile rok twlang thangbaikha. Aboni bagwi ang joto media person no ang koinai norok todonto khainani wngthung, je jara onnai khainai je tala rwnai, o tala rwnai no ainoto borok bebosta khainani wngthung, arrest khainani wngthung, borok chini thani bo borok khoma ma san phainai, borok tamoni karone o syndicate tala rwnani nang? Chwng tamo oporad khaikha, chini malkhung chalnai rok tamo bo bwswk jora chwng bul khaikha, borok o kokno borok jobab ma rwnai. Chini o 49 Bidhan Sabha ni MLA bo phai bo bono bichar ma khai phainai, bo tangwi obo obtwi khe borok sarno nang, kunu bidi bidan direct phai mondol president phai kunu chwngno kaham hamya kunu swng phai direct phai action. Gari bokhok ka mondol president swkang swkang phai bo gari yak rw chini malkhungno. Chini gari tamo dus khaikha, gari tamo dus khaikha o jaga o. Borok se bul khaimano gari tamo dus khaikha, chwng bai kunu mungsa bo kunu kaham hamya saya bo direct gari o phai yak rw phaio. Obo to belai khe chaya. Chini gari chalnai to oro kwbangma jat tongo. Chwng tini chini gari kwrwi hinkhe malkhung chalnai kwrwi hinkhe tini mairung, som, moso, bibino hoite nini chakri khainai hindi, nini kamini joto, nini official ni joto ni mungsa chukya. Chwng aboni bagwi, aboni protibade chwng tini oro road block khlai laikha, je tala rwnai bo khoma sanani wngthung, plus ainoto bono arrest khainani wngthung. Bo jaga o norok lahar kasuk lai. Chwng lahar kasukha tak chini oro Monu rail station oro kaisa over bridge tongo Baganbari, emne daknam Mado Master Para hwnjago, oro lahar kotoro chwng joto oro chwng party goto thangya, chini driver ni hoite chwng jara malkhung mothornai no chwng joto ekota khai chwng ringlai chwng oro tini je chini syndicate chwng obo bai chwng mai khopsa khopsa ba chini lekha pora khainai kwbangma nok nukhung chwng palon khai tongo, obono chwng jodi no obo hai chwngno kebengmung kasumung tongha tongmani bagwi chwng joto driver thansa khai ringwi chwng tini o bichar ma yasa porjonto, o siddhanto yasa porjonto chwng tini sapung kai sapung 24 ghonta kai 24 ghonta chwng oro lahar kasuwi tongnai. Chwng to khwnai mankha yang thang laisu khlainai rwngnok rogo student rok thang laisu khlainai yang tongphano jwngjal kwthai tongphano borok no le phida phiyokjak. Chwng jeta osubida besi rwkhe chwng yakarwi tongo, chwng aborok kunu kebengmung khaiya. Chwng kebono chini emergency tongo, koto tongo, borokno chwng yakarwi tongo. Nini school porinai rok, nini ambulance, hinkhe kwbangma podiripot tongo, omo hai osubida rokno chwng aswk khai borokno chwng yakarwi tongo taksak jora. Hambai jotono. Tamo thom thomo tamo wngwi tini oro borok. Puilano Khumpui TV no hambai. Tei gothona kok bahai khe miya Tripura Mothani miya meeting kaisa cholijak. Hwnkhe tai chini party office abo flag norjakya, hwnkhe borok thangwi flag norikha jabardast chini driver no. Hwnkhe abo to chwng to driver party, Chwng kono BJP hinya, CPM hinya, Motha hinya. Je party chwngno sao chwng abono chwng ma sanai borok. Hwnkhe tei aboni bagwi chini syndicate borok tala rikha. Borok sabo, borok tala rikha sabo? BJP rok. Koita somoi o? Phungni 7ta ni somoi. Hwnkhe borok tala rikha direct. Hwnkhe er pore chini driver party oro phaiwi Mog Bazar oro gathering wngkha chwng. Hwnkhe kasulaikha. Hwnkhe chwng tabuk obo somosya somadhan wngya sak chwng khulokya. Tamni hwnmale borok phaikha chwngno driver party no buna hinwi. Onek sabo buna hinwi phai? BJP rok. Hwnkhe kainwi gari oro borok swbai kwlangkha. Seat baikha. Swbainai khe sabo? BJP party no. BJP party ni borok phaiwi oro gari swbai kwlangkha. Hwnkhe oro mondol president tongo. Mondol president kuno kok thaisa phano saya. Hwnkhe mondol president ni bumung, oi, tamo wngkha mo mondol president? Biplab Chakma. Hwnkhe actually oro somosya somadhan khaina bai se bo phaio. Bulani bai to phaiya driver rok bai. Hwnkhe bo obo hai borok phan phunugwi chini gari deredwi kwlangkha. Aboni bagwino tak o je gari baimani oboni somosya somadhan borok khai rito, swnam rito, aswkno. Phungni koita jora o patimung? Phungni 7ta simi chini obo tabuk 9ta, 9ta baji khna ble tabuk. Abo khai norok tamo lahar kara rijak? 11ta jora. Lahar kasulai tongo? Tabuk chwng lahar kasulai tongo. Rosaiya kho. Tamo nai abono twi tabuk? Obono tei chwng bongni je Sombulal oro phainang tu, Sombulal phaiwi oro chini driver party no maap sikar sanang tu, chwng obo nai. Norok khe auto sromik ni wngwi Chwng sromik, chwng driver borok, chwng kuno dos khaiya. Chini gari no borok tamo daka soka khaiwi seat rok swbai kwlangkha. Jehetu oro Sombulal phaiwi obono somosya somadhan khai kwlang thangkho. Hai. Nwng union ni? Chini obo Solingta, Solingta Sromik. Nini mung? Khitish Debbarma.